Coca-Cola'yı soğutmak için ne gerekir bilir misiniz? Bir adet soğuk espri ve bol kahkaha. Biz de kampüslerde gençlerle bir araya gelmek için esprili bir yol bulduk. Coca-Cola için espriyle çalışan interaktif bir vending machine tasarladık. Adamın birisi kazmış, karısı da ördek. Uzaktan mı adamsın, adamlıktan mı uzaksın? Adamın canı çekmiş. Ciğeri senet. Gözüm aydın, kulaklarım manita. Bir taksi çevirdim hala dönüyor. Am I a tencere? No, I am not. Yıkanan tona ne denir? Washington. Esprileriyle vending machine'i soğutmayı başaranlar buz gibi bir Coca-Cola kazandı. Böylece soğuk esprilerin modasının asla geçmeyeceğini de görmüş olduk. Biz makinemizi kullandık, Leonardo da Vinci.